Viktoria abrumador di PVV ta sorprendente pa hopi hende, e ta alarmante tambe pa hopi hende. Mi ta kere loke nos ta wak ta ku pueblo di Hulanda kier kambio radikal. Esei ta algo ku mi a trese hopi biaha den reunionnan di IPCO, e espasio di tempu entre gobernantenan pasando un lei òf un kambio i e lei òf e kambio ei tresiendo resultado pa pueblo ta muchu largu. Dus e pueblonan ta haña impreshon ku nan ta bai elekshon kada kuatro aña, nan ta vota pa kambio i e kambio nunka ta yega, nan no ta haña e resultado. Dus nos tin un, ya, un deskontento ku e polítika tradishonal na Hulanda, meskos aki na Aruba. Obviamente ekstremo derecho ya, ta kousa poko angustia. E úniko un biaha, e promé EPCO ku mi a bai tabata tin un representante di PVV. Ta ta promé biaha ku nan ta partisipá den e forum di EPCO. E no a hiba muchu palabra. Si mi a puntr'el, pasobra nos a kombersá un rato kiko su posishon ta riba e islanan. Ante tempu ya, esaki ta na 2021 na Boneiru, el a bisa ku ya, e ta kere ku Hulanda por hasié mas fásil pa e islanan bira independiente i sali fe Reino. Obviamente awor aki nos ta wak un, ya, Geert Wilders hopi mas moderá. E tur su deseo di di prohibí mas mosket, mas mosques, e prohibí islam, esei no ta konstitushonal. Dus obviamente e ta e ta ya mas leve riba esei. Mi ta kere esei ta wak loke Hulanda a vota pa un gobièrnu mas derechista, esei lo impliká mas disiplina fiskal, esei algu sigur ku nos partido lo ke mira tantu na Hulanda komo aki na Aruba. Mi ta kere lo ta un fout pa nan purba ekskluí Geert Wilders di e próksimo gobièrnu pasobra e lo bin bèk mas fuerte. Ta mihó kontené den un koalishon i asina e moderá por ta e ekstremonan di e partido. Pero mi ta kere lo ta un fout grandi pa bai forma purba forma un koalishon grandi di ban bisa links i rechts ekskluyendo PVV. Se lo bin bèk mas fuerte. Obviamente loke nos ta haña mas preokupante fuera di e intoleransia na imigrantenan òf personanan di un diferente religion ta su deseo di saka Hulanda fe Union Europeo. Obviamente no tin un mayoria na Hulanda pa esei. Brexit a resulta fatal pa Reino Unido, entonces esei ta e dus personalmente e peligro mas grandi ku mi ta mira. Pero mi ta spera, mi ta pronostica of mi ta kere ku nos lo wak un gobierno derechista ku menos interes pa e islanan. Dus e e ultimo añanan kaminda gobierno mep Raiz, Gabinete Wever-Croes dos a tira oportunidat tras oportunidat djafó, sea pa resolve democracy deficit, sea pa haña mihó tasa di interes di financiamento. Dus e gamble di señora Wever-Croes di pensa ke lo haña un mihó deal den futuro a resulta un eror y ta pueblo di Aruba tin cu bay paga pele. Esey sigur mi ta lamenta pasobra repetidamente nos a trece esey dilanti den Staten, na IPCO y awe nos ta wak e falta di vision, e falta di preparacion pa futuro, pa cambio di gobernacion na Hulanda di gobierno mep Raiz y mi ta haña hopi hopi lamentabel pasobra oportunidadnan cu tabata tin e ultimo dos añanan awor a desaparece. Con ken cu bay forma e gobierno di dia mester bay forma busca un manera di traha constructivamente cu e gobierno. Obviamente e relacionnan den Reino ta goberna pa statuut, esey ke men cu no por bin ningun cambio den constelacion di Reino sin cu cada pais bay mee. Dus ni cu nan kier Hulanda no por saca e islanan fe di Reino y Hulanda mes no por sali fe Reino sin cu aprobacion di e islanan. Dus por ta nos ta spera cu e relacion entre e partnersnan di Reino sigui ta uno ameno. Por ta e no por ta esei no ta e kaso i hoon ta ta bin un falta di interes, falta di komunikashon, pero e den nos posishon semper nos lo sigui boga pa e relashonnan konstruktivo den Reino. E mi ta kere nos ta mihó posishoná den Reino ku pafó di Reino i sigur tin hopi espasio pa mas kooperashon riba diferente tema.